Ji bo em dest bi çalakiyê xwe bikin, destpêkê pêşgotinê were xwendin, heval Fatme Hesenê bixwînê. Yê din grûpê werin avakirin, 10 grûp ê werin avakirin ji hemî saziya û hevalên mêr û jin bi hev re. وإنما هي هدف لأجل العبد الذي يناضل لأجلها. والقيام بتعريف العبودية أيضا لا يكفي، فالتعريف يشكل الخطوة الأولى فقط. فرصية الأنظمة السلطوية عندما تريد التحكم بالمجتمع في البداية يستهدف المرأة. إشارة استفهام. 2. هل الأنظمة الحاكمة تمارس العنف على المرأة فقط؟ إشارة استفهام. 3. ما الدافع من تسمية المرأة بأنها ناقصة العقل والدين؟ 4. في ظل اقتراب ثنائية الكون الرجل والمرأة عن بعضهما يستطيعان بناء مجتمع أخلاقي وسياسي، لماذا؟ بداية تنبع الأنظمة السلطوية من شخصية الماكر والشخصية الذكورية لتشكيل نظام سلطوي على رقاب المجتمع. دەستپێکی پرسایەکێ دەستپێکی دا ژن استهداف دکردن بۆ ژن هەو ئەساس جڤاکیە ji her hanekî da ji bo edaletê wekheviyê û demokratiyê didê meşandin û civakê perwerde dike ser astakî rastî di her hanekî da perwerda rast dide civakê xwe. Divê rola jinê anku wetaya wê tune be ku hevsengî nav civakê de ava bike. Ji ber ku hebûna civê tunekirina sîstema desthilatdar e. Sîstema desthilatdar ê pirsê didîm, sîstema desthilatdar tundiya xwe bi her cureyî li ser hemû heyînên civakê ferz dike. Bi kar tîne. Ew jî biriya avakirina sîstema desthilatdar û serweriyê.